Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó báiyain, ziíne waz nosiyot gorór Saudi Arobor mazé, toi onorá ki waz goríba de, onorá waz gorór de ín kiyólla goríba de, kiyólla no goríba de, hín to zani farir. Ziín hoór hín fottí hoó de hotá ar. Eçé honókiyottú honó eçé dhor golibó né. Ín hoileyó héndilla, no hoileyó héndilla. Kiyá beggún eddilla. Toi fonná foijjé de ín héndilla, fonná no foré de ín eddilla. Honó tuáñra añárar honó eçé kodor nái, añára gulam. Sobse foila híyan kiyal gorá foribó. Sobse foila híyan kiyal gorá foribó. Tuáñra añáráre, añárar baf ma eçé aiccé, foila baf aiccé, baade ma, maáre ainné, añáráre eçé uaiyé, toi alhamdulillah, cúkuriya híyan. Baki añáráre to uaiyé, añára muúmikká añára hon zagattú aiyúm de, zobin añárattú óiye, añárattú kóda zaga no lager. Añárar zaga yián no, to Saudi Arob no, añárar zaga no. Añárar zaga hoçé? Arkan. Arkanolla ham gorá foredde. Tuáñra zobinolla, zobin thík óibolla ham gorá foredde. Waz ín gorá foredde. Honódin Romzanot foijjonto honódin Arkanolla dua goijjé de nái. Onoráre ín icára gorídde. Ín honó azab no, eçé honó kessú no, tuáñra añáráre aijja eto bosór, 20-50 bosór foijjonto beci beci añáráre ehsani ókkol goijjé. Itará molókor hándanolla buli óro kiyamot bór ziín Ruáingar namor mazé Ruáinga asó, tuáñra cúkuriya gorí hótom gorí no faribá. Eçé honó zulum nái. Ruáingalla eçé honó zulum nái. Firi, ekama firi, hána firi, beggún firi. E yían niyamotor cúkuriya híyan goittó hoóddiya. Tuáñráre beggún firi gorí di, tuáñrar decólla tuáñra kéyal goró. Tuáñra eçé tái no faribá. Eçé táibolla kucíc no goríba. Mosídor mazé nomás forór, muazzin boi no diri, honó imam no. Tóile muazzin ókkolóttun onorá hédmot goríbolla ziín boinno, onoráttun decór kéyal gorá foribó. Decór kéyal bana keén zubane no. Tuáñráttun ze honó Ruáinga guruf maguli óro, namman diyóro, tarár fúañti lagi táka foribó, hítarallá dua gorá foribó. Yían óilde ham. Eçé waz, tuáñttú waz hoó no forer ar. Waz beci beci fúinni aijja. Ar koum beye waz beci beci fúinni. Beggún zane. Tuáñra to iín beggún duhar waz. Keéngorí uggúa cék doriyum, híbattú keéngorí aní háiyum, keéngorí koumoré duha diyum, eçé waz háibo né? Waz solibo né eçé? Te hétolla nizor zominolla kéyal goró. Nizor zominolla dua goró. Mujahid báindilla dua goró. Ruáinga koumor dase guruf maguli óro, tuáñra koum boniyóro, decitta boniyóro táko. Taráre 4 tiañ, 5 tiañ, dase 5 tiañ, 1 tiañ, hítarare dano goró. Yían óilde añárar ham. Eçé waz no haçibo, eçé waz beggúne zane. Te hétolla aijja honó uikká hoiddé no. Beggún gumra ói giyé de koum. Bana hána din hedde, hána, hána. Foicá, foicá, foicá. Iman to hárái félaiye. Bas ki e, untu hojor mazé, giyar mazé, idor mazé, ide, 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 heram. Heramor muhabbot dahá de, Héramor de asé hotá ettiri hoddin beggún golot. Toi hétolla nizor wotonolla kéyal goró. Nizor wotonolla zodi kéyal goró dóile, baccáre híne tuáñre izzot ehteram goríbo, muhábbot goríbo. Tóile koume muhábbot goríbo, maincór nozoror mazé tuáñra bála ói faribá. Ehón to duha, biccác ola boniyóre de asé, duha diyóre háibolla torika goródde. Te bicí gom fua, bicí amol ola fua, en hoilé ekkána maincé ekkána hítare izzot ehteram goródde, cék ókkole ekká izzot ehteram goríbo, kintu duha aró bec diyóre háibo, e durire tuáñr to ar ki asé? Zobinor malek óibolla kéyal goró. Nizor wotonor mazé zaibolla kéyal goró. Dilore firai do. Toi dua goró Allar hañsé. Zobinot mehénnot goródde ítarare kamiyab goríbolla, zobin hásil óibolla, beggúne dua goró. Yián asé de. Honódin Romzanot foijjonto Arkanolla, Arkanor zobinolla honódin dua goijjé de no fúni. Bana Saudi Arob táibolla goródde, hétolla tuáñrar uore Allar azab ókkol aibó aró. Iín to azab no, aijjó de añáráre kessú no goré eçé. Kessú no goré. Saudi Arobe aijjó kessú no goré tuáñra añáráre Borma uore. Feri hána, feri ekama, oinno oinno decór maincór loiyóre nozor gorí só. Ekkán ekama 15,000, 10,000, 20,000 hóros ódde asé. Beggún feri gorí di. Eddúr niyamotor, Allar niyamotor de asé cúkuriya no gorír añára. Decór uzu kéyal no gorír. Te añárattún aró endilla bolot ókkol ar asé. Eram foijjé de aró bicí bolot. Awamottún aró. Awamore hoilé añára ehón zaiyum en hoó decót. Añára zobin añára ehón loiyum en hoó. Hétolla tuáñra bolot boni giyó goi de zin niki asó. Elóm fori bolot boni giyó de, koumore dahá rasta dahái no dódde, e manúic hín thík ói zagói. Waz goillé tuáñrar waz ar asór no óibo, job tok ke zobinor malek ói no faro. Toi zobinor malek óibolla beggúne kéyal goró. Koumor gurúf ma goli, Ruáingga koumor gurúf ma goli óro, ítarar fúañti tágo, decór, dec, héçe de tuáñra honó dec no sinó. Hon farar accíla, tuáñrar ma baf hon farar accíl, iín forisoi lo, hé farar gurúf goli óro, hítara kessú kessú taawun goró. Yián óilde ham. Eçé waz no haçibo eçé. Waz magibolla, duha dibolla goríba diri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.